Mai Aneta an etalong go nua áireach baile feicáil chuirigí bhfuair lábha le chéile inis go Aneta Dortova. Má bhean ré. Sóir job. Is baní seo as poblach na seice atá tréis teachtan seo aistear mhór ada le rince a dhéanaan seo dún An Ril deal. Chin up and look up. Try it again. Caiise sé cinntiú go mraíonn séach ar lotmhéachna go mbíonn sé breanú ar na moltóirí go háirithe agus an cleaspio go tarsú leci. I'll try it again then. Try it again. Yeah. Okay, perfect. Ní bhachas agad, beidir go mach an Ril deal a dó go duine cinnt as poblach na seice. Haar bar moet u sásta leis a dusfánta sin. Do mé an sásta? A bhrendan an bailach ar fad as poblach na seice. Cid a cheapta an tuspántas? Tá mu sé deanú betar ghfuil an dasa céime ag an Aneta chomáid. Bhí se sáilear agus thuirsí an deistíl le cheile ar bhela an mhaithíl me héin, rinn si job ionta ar fad. Wow! An ratas a tóí leis stíl nádra Aneta? Just bhí prab ítach an prab sa damsa agus prab sa chur láthair chomá ítach. Aróid tá beirt a Harbh tóí le Aneta ratas a chu tóí céine ó. Tá caiid an ítach ardacé agus an rud eile nuair a bhíonn si grínce is leis an corp omláin a bhíonn si i grínce agus tá sin an táhachtach.